Gala lang tayo, tinaloom, isuti, iluto tayo. Ata dinay pilik na ilinta guys. Yung tayo bugwan. Bugwan tayo guys. Maysa-maysa. Ito ate ayun guys. Tayo. Ikabit niyo dito kasurolan. Dalpasen. Tapos ikan tayo tidanom. Ikan min tidanom. Wow. Tapos kaliban. Tapos din tayo. Maguray tayo hanggang magburek. A few moments later. Nalutod ang saban. Ito yun guys. Ramanan tayon. Ay mas.